Senina ras turang, i bas Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas wari ntah pe berngi pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si tenang kita erdahin, tapi kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage teridah ketutusenta erdahin jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktinta enda sipegehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i ja Bapa igejapken kami kekelengenndu nandangi kami kerina kekelengenndu. I bas berngi enda aten denga kami, guna ngelakoken pekan keluarga kami si pelimaken Tuhan. Tek kami Bapa enda kerina bekas pasu-pasuNdu, maka kami pe banci denga kami dengkehken kataNdu bas berngi enda Tuhan. Pasu-pasu dage kami kerina, keluarga lepas keluarga Bapa. Aminna kami ngelakokensa pekan enda bas tahun enda erkelang-kelangken online. Tuhan, Kamlah si makeken kami sekalak-sekalak bas kegeluhen kami, Tuhan. Gelah kami ngasup ngikuti pekan keluarga kami enda alu meteruk rukur. Bage pe Bapa ertoto kami, kerna serayanNdu si bas berngi enda, gelah Kamlah si masu-masu ia, gelah seh kataNdu enda man kami, Tuhan, tangkas, janah banci ka pe ipake kami bas kegeluhen kami, Tuhan. PakekenNdu pendeta kami si ndehken kataNdu bas wari enda, Tuhan, gelah tetap ia si mereken si mehulina guna ngajari kami i bas kegeluhen kami, Bapa. Bujur, Tuhan, kuasaindu lage pikiren ras perukuren kami, Bapa, gelah banci ilakoken kami pekan kami enda alu meriah ukur lit pe bas kemalemen ate. I bas gelar Yesus Kristus, lakoken kami pekan kami enda, Tuhan. Amin. Mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 113, siendeken kari ayat 2. Salam, kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta, reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Invocatio, terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken. Ibuat i bas Kejadian 3 ayat 19a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 262, siendeken ayat 1 seh 2. Puji-pujin man Tuhan. Tuhan erbanca lau mbelin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalikenNa jadi tambak, taneh kerah isalikenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangsaNa gelah ertuah, dingen asuh-asuhenNa tetap reh buena. Sipuji Tuhan alu rende, sibuka Kitab Ende-endenta nomor 255, siendeken ayat 1 ras si peempatken. Pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus. Nina Jesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetapi Ia ncidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salah lepakna, isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya 1 ayat 18 seh 19. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kam jadi bentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanndu enda. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 209, siendeken ayat 4 ras si pelimaken. ngoge Kata Dibata, sibuka Kitab Pustaka Si Badia i bas Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5. Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5, bagenda katana, Pertenget Salomo, kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Mari ertoto kita mindo kepentaren man Tuhan, jenari sibegiken kari Kata Dibata si jadi tema man banta bas wari berngi si pelimaken enda. Ertoto kita. Bapa kami bas Yesus Kristus, bujur kal ning kami Tuhan i bas paksa enda. I bas kerina kecibal kegeluhen kami, dinamika si terjadi bas kami. Igejap kami kelengNdu tetap maler nemani kami si numpak-numpak, si njayam, si masu-masu kami. Tuhan, bujur ning kami lit denga kesempaten man kami, gelah banci kai dengkehken kami kataNdu, kata si badia, kata lau kegeluhen e. E maka i bas paksa enda isikapken kami me diri kami jumpa ras Kam erkelangken kataNdu. Gegeh, pemeteh, pengertin beluh kami labo lit. Erkiteken si e ipindo kami kepentaren Surga nusur bas diri kami kerina gelah ibegiken kami kataNdu e banci ierti, isipati, ipakeken kami. Jadi ciken ibahan kami guna nerangi perdalinen geluh kami i tengah doni si dem alu perbeben enda. Ngeranalah dage Kam man kami, Tuhan, alu pusuh si metedeh sikap kami megiken kataNdu. Janah man kemahenNdu si meteruk enda pe berekenNdu kepentarenNdu lah ermulia Kam. Bas Yesus Kristus ulu kepentaren kami, kami ertoto ngataken bujur ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, kuogeken man banta Kata Dibata si jadi bahan renungenta bas pekan kebaktin keluarga enda, si nibuat i bas padan si mbaru. Bas kitab Perbahanen Rasul bindu 18, ayatna ayat 1 benai seh ku bas ayat 4. Alu tema kari nina, jabu si tetap erdahin. Perbahanen Rasul bindu 18 ayatna 1 seh 4, kuoge bagenda nina kata Tuhan enda man banta. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten, janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i Propinsi Pontus nari. Lenga ndekahsa ia reh i Italia nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti i Italia nari sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius Kaisar Roma. I Roma nari idahi Paulus kalak enda ndai. Janah perbahan seri pendahinna e me erbahan tenda. E maka i rumahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi, ngerana Paulus i bas rumah pertoton, iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Jesus. Endam kata ndai mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, sitik kal sebagai kata perkenalen lah enda, kerna kitab Perbahanen Rasul. Jenari kari si pebagesi materi temanta. Maka kitab Perbahanen Rasul enda biasa igelari ia adalah kitab Lukas jilid 2. Jilid sadana kitab Lukas, jilid 2 Perbahanen Rasul. Penulisna seri e me Lukas. Dalam catatan adalah seorang terpelajar dengan pergaulan si mehamatlah, pejabat kerajaan, e pergaulan erkiteken pemetehna pe tinggi. Kenca bage, enda itulis i bas tahun 75 Masehi. Lit tema sentralna. Sebab kai pe kegeluhen enda i bas kita kalak Karo umpamana lit jelma pulung dua, telu, lima, 10 kalak ape ka lit undangen, lit sur cakap. Kai kin ndai temana perjumpanta enda kalimbubu? Bagem kira-kira adi enggo lah man teh ope lah man, gelah teh ban pertoton. Panjang kitab Perbahanen Rasul enda senina turang, tapi lit tema sentralna. Kai tema sentralna enda? E me perbahanen Kesah Si Badia arah rasul-rasul. Labo rasul-rasulna si hebat je, tapi Kesah Si Badiana. Kenca si ise ka Kesah Si Badia erdahin selain rasul-rasul? Bas bahan khotbahta enda Akuila ras Persila sada jabu. Ras lit ka kari grupna, jaringenna ku teruh, Kesah Si Badia erdahin kerinana. E maka erkite-kiteken si, ia igelari sebuah kitab sejarah. Engkai maka igelari kitab sejarah? Sebab jelas kal dalam catatan, banci dilacak, banci inin peristiwa-peristiwa enda lit catatenna. Ada peninggalan sejarah. Lit tersebut je sebuah kota kaisar Roma bersama bernama Claudius. Lit nge Claudius zaman e lit. Berkat ka kekelengen ni Tuhan, Akuila ras Persila enda i Italia nari ku Korinti, ku Pontus ka, ku Siria. Lit kerina catatan-catatenna, nama orang ada jelas, nama pemimpin ada, nama kota ada kerina, e maka ia igelari sebuah kitab jenis kitab sejarah. Tapi kai intina? Intina e me persebaran firman di semua lini kehidupan, khususnya di pekerjaan. Maka kepeken erberita si meriah enda kekelengen ni Tuhan bukan hanya berkoar-koar, walau ini penting sebagai sebuah kesaksian, penjelasan. Tapi bas berngi enda, bas wari pelimaken enda diperjelas man banta maka kepeken penginjilan itu, misiologi itu, eklesiologi itu, banci dikembang tumbuhkan, disebarluaskan persebaranna melalui sebuah gaya hidup pekerjaan. Maka kepeken kenca jumpa i kota Korinti si Persila ras Akuila enda ras Paulus mempunyai pekerjaan yang sama, tukang tenda. Ceritana tukang tenda enda kepeken masyarakat menengah ke atas. Level masyarakatna zaman e. E maka wajar nge. Dengan pekerjaan mereka selalu berkata, "Kami tidak mau menjadi beban dalam hidup. Kalau boleh kami menjadi berkat." Sebab arah pendapatan enda senina turang dia bisa berbuat dengan pekerjaannya. Amin gia kekelengen ni Tuhan berkat i kota Italia nari, kerina kalak enda pengungsian bas kota Korinti enda memulai sebuah wadah pekerjaan baru, memerlukan modal, memerlukan dana, memerlukan konektivitas. Kerina jaringan perlu dibangun. Tapi si penting semangat erdahin e la kurang. Engkai maka la kurang? Sebab salah satu komponen kehormatan orang Kristen itu adalah melalui pekerjaan. Mau terhormat dalam hidup, bekerjalah, erdahinlah. Adi kalak Junani ngatakenca, termasuk Aristoteles, dakam, pekerjaan itu adalah kehinaan. E maka labo nggit erdahin, berpikir saja terus. Gerak tubuh ningen e, jasmani adalah penting bagi orang Junani. Tetapi bagi orang Kristen, termasuk teologianta, maka kepeken kehormatan itu bisa dicapai dengan pekerjaan. Banci nge kekelengen Tuhan jaman enda enggo bage. Mari kita lihat ya, bahwa ternyata penginjilan zaman ini kita harus jujur. Jamanta enda genduari jelma enggo kerina eragama, la lit kafir, la lit pemena. Mau berkhotbah dengan firman Tuhan, mereka sudah punya. Tapi kekelengen Tuhan arah pendahin e banci kita menginjili. Aquila, Priscilla, Paulus, enda tuhu-tuhu luar biasa. Di samping dengan pemberitaan firman, dengan pekerjaan mereka menyampaikan kabar baik Injil enda. E maka mau terhormat, dahiken dahin alu mehuli. Enda labo sesuatu yang susah, labo sesuatu yang sulit. Engkai maka bukan sesuatu yang sulit? Sebab enda bahagian daripada karakter darah orang Karonta. Kalak Karo ningen e terkenal dengan tabiat, dengan karakter kerja keras, kerja ulet, kerja giat. Las la tampil las, udan la tampil udan, labelna kalak Karo e. Gelap wari juma dakam ertutus erdahin. Langa terang wari enggo seh juma, njaga gelah ula kari las lanai banci erdahin. Kalah matawari pe banna, matawari belum bangun di ufuk timur, dia sudah bangun duluan. Matahari sudah tidur di peraduannya di barat. Kalak Karo ndai erdahin denga. Enda labo sesuatu yang sulit, e maka situhuna di aku melihat orang yang kerja keras itu mau hidupnya terhormat. Sebab firman Tuhan juga menyatakan bahwa dalam kitab Kejadian itu diawali dengan sebuah kata bekerja. Tuhan menciptakan langit dan bumi. Dakam bage Perjanjian Lama, Perjanjian Baru, kitab Kejadian diawali dengan sebuah kata, Allah bekerja, Allah berkarya. E maka pekerjaan enda adalah sebuah kehormatan dan juga sebuah kemuliaan. Mau mulia dalam hidup, bekerjalah dengan keras bage. Tukang tenda ras pemimpin. Jadi dakam, Priscilla ras Aquila enda, di samping dia bekerja untuk mencukupi kebutuhan hidup keluargana, dia juga berkontribusi membantu pelayanan, maka biasanya isebut penginjil keliling. Apai jemaat-jemaat si enggo berhasil dibangun oleh Paulus, kalak enda ngepkepsa, mimpinsa, ngarak-ngaraksa kerina Aquila ras Priscilla enda. Berarti bahwa firman itu mempunyai aspek yang lain, pekerjaan itu mempunyai aspek yang lain adalah kasih. Dengan pekerjaan mereka melayankan firman, dengan pekerjaan mereka menyentuh sisi-sisi manusiawi kehidupan. Nampati kai ia? Sampatina si nterem e, kalak Jahudi, kalak Junani, kalak si la nandai Dibata, dibantu oleh orang ini, arah ja bantuna, selain kata Dibata, mereka punya rezeki. Engkai maka ia punya rezeki? Erkiteken ia erdahin. Tutus tena. Jadi, aspek pelayanan, aspek ibadah enda kekelengen Tuhan, dia terimplikasi berdampak ku bas kehidupan. Adi la jelma terkataken dengan firman, katakanlah firman itu dengan perbuatan kasih. Jadi situhuna, dia ini menyentuh aspek-aspek kemanusiaan, menginjili dengan apa yang bisa dilakukan selain kata-kata juga dengan perbuatan. E maka ikatakenna ndai jenda, kenca 1 tahun 6 bulan berkat ia erlayar ku Siria. Ikut kang Aquila ras Priscilla enda ras Paulus erlayar ia ku Siria. Bayangken kekelengen Tuhan. Pekerjaan itu mereka tinggalkan dengan sebuah harapan penginjilan itu tidak bisa berhenti. E maka situhuna gereja itu disebut dinamis dan hidup ketika gereja bisa menginjili terus. Ja pagi gereja enda enggo jadi pesolek-pesolek terhadap dirinya, gereja itu sudah berubah menjadi rumah biasa saja. Lawes ia ras kai ia? Keluarga yang setia dalam kehidupan. Janah si nin, maka kepeken Dibata erdahin. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, banci si nin sebuah kai gelarna ya, makna petikan. Da kam enda man renungenken jaman enda. Sebab banci jadi jelma enda bas ndahiken dahin tidak ada lagi syukur. Engkai maka la bersyukur adi bage nang pendahinta pendeta nina? Adakah alasan bersyukur dari pekerjaan itu? Ada. Apapun jenis pekerjaan si penting kekelengen ni Tuhan, halal istilahna, bujur denga kita. Pekerjaan itu alasan untuk bersyukur kepada Tuhan. Dalam kitab Kejadian pasal 1 si nin maka kepeken Tuhan Dibata menemukan kesenangan dalam pekerjaan. Kejadian 2 ayat 1 seh 3 enda. Dung ciptakenna ndai, idah Dibata kerina si ciptana mehuli kerina. Itu aspek nilai-nilai terhadap sebuah pekerjaan bage. Engkai maka bage, ketika kita berhasil menemukan sebuah kesenangan di dalam pekerjaan kita, maka di situlah kita melayankan Allah. Sebab engkai harus si nin lit situhuna hubungan antara pekerjaan kita dengan pekerjaan Dibata. Bas kita ndahiken dahinta e alu tutus senina turang, adi aku mengatakan di saat kita serius mengerjakan pekerjaan kita, di situlah kita bekerja sama dengan Allah. Di saat itulah senina turang kita mewakili Dibata. E maka la banci sikataken aku enda wakil Dibata ninta nikam togel kita. Tutus nge kita. Semangat keseriusan bekerja itu la pe sikataken kita enda dengan khotbah, dengan kesaksian mulut. Tapi dengan pekerjaan kita ini orang sudah melihat, oh, bage kepeken kerja sama orang Kristen dengan Tuhannya. Kelak e ngatakenca kerja sama kita ras mewakili. E maka senina turang ikataken i jenda bermartabat. La pernah bas kegeluhen enda jelma alu jungut-jungut tidak merasa puas menghasilkan sebuah pekerjaan yang maksimal. La banci. Ape ka disertai dengan jungut-jungut, lanai kin banci. E maka, temukan kesenangan, kebahagiaan di dalam pekerjaan kita itu. Imuliaken ate Dibata arah pendahinta ndai. Teraplikasi ia. Sebab engkai senina turang jelma enda genduari ngenen bas sisi kehidupan enda dari apa yang kita kerjakan. Kreatif, khususna bas masa pandemi Covid enda kurang lebih 10 bulan ya. Labo kebetulan, gerejanta memang mengarahkan kita tahun 2020 enda mendewasakan warga jemaat dalam pemakaian IT. Kurang lebih 10 bulan enggo hampir enda. Mari kita sinin. Engkai maka la terhindarken enda? Ras memang enda sangat dibutuhkan. Erkite-kiteken senina turang, adi la kin sibuat manfaat-manfaat kita tidak mengikuti, minimal ya mengikuti kemajuan teknologi enda, kita akan tertinggal. Engkai maka bage? Mbue sidah contoh gereja perusahaan. Dengan adanya IT ini segala sesuatu dipermudah. Enda genduari. Lit nina perusahaan i Jawa, kenca mulai bukana aplikasi pemasaran baju-bajuna, konveksina, 3 bulan pertama enca bukana ndai aplikasi internet enda, naik 70% pemasaran. Bayangken min kapndu daripada ku rumah-ku rumah ia ndahisa dengan bahasa ikatakenna ah ndai mejile barang. Kepeken senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, jelma si bage kerina kreatif mengambil untung dengan IT enda. Sebab engkai? Ma labo perlu kita izin membuat sebuah akun, akun bisnis umpamana. Buat saja akun, aplikasikan, ban, install. Keluar terus, semua orang melihat. Banyak gereja-gereja maju. pendapatenna pe tambah ka. Pemasaran, kiat-kiat pemasaran. Enggo pernah kuataken man banta, pemasaranna situhuna di melalui internet enda, ahli menyatakan kalau malam jam 6 sampai jam 8. Je jelma enda punya kesempatan untuk buka internet. Pagi-pagi pe antarane jam 5, jam 6 ka me. Jelma bangun sekarang sepertinya bukan lagi mengambil Alkitab, baca Alkitab, buka Alkitab, tapi manusia bangun langsung ini yang dibuka. Bage si buka aplikasi internet enda langsung muncul reklame. Nira Sibolangit, namis, menarik kin. Jam si e, mana yang disenangi? Zaman enda genduari nina si paling banyak disenangi oleh segala usia. IG, Instagram enda. Pemasaran-pemasaran genduari arah je genduari kerina oleh orang-orang muda. Amin gia enda orang muda pelaku-pelakuna senina turang, tapi gereja situhuna sudah mempertimbangkan. Maka bas tahun si reh pe situhuna agenda gerejanta e nge. Permata menjadi berkat di masa kini. Jadi lanai ertina uga ia, lanai gereja jadi generasi penerus bunga rudang-rudang masa depan. Bagaimana Permata orang muda, kaula muda menjadi berkat di masa kini? Kita harus banyak berguru dengan orang ini. Tapi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, intina kerina enda man banta i bas paksa enda. E me gelah min kita tetap erdahin. Bagenda situasi pandemi enda erdahin e la mengurangi semangatta. Dengan kreatif, dengan cerdas, dengan brilianlah sedikit ya. Gelah terpenuhi kerina kebutuhenta. Paulus, Aquila, Priscilla, jelas kataken, "Erdahin kami gelah ula jadi si nanggel man kalak. Jangan jadi beban. Kami ini menjadi orang yang meringankan beban, bukan bahagian daripada beban hidup enda." Anak-anak Tuhan harus seperti itu. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur ning kami, enggo ibegiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, Tuhan, gelah tuhu-tuhu ngasup kami tetap ncidahken kemulian Tuhan e, ngasup kami nehken berita kekelengen e, arah kata-kata terlebih arah-arah perbahanen kami, si seh kal buena banci iaplikasiken kami bas kegeluhen enda. Kami banci mewakili Tuhan arah pendahin kami, janah kami banci ndatken kesangapen rejeki arah pendahin kami. Banci ka kami berbagi arah rejeki kami. Pasu-pasu kerina Tuhan, sue ras si enda ka pe pemakaian IT enda sangat sungguh menjadi sebuah kebutuhan mampu kami kerina. Terpuji kam arah kataNdu, tetap kami jadi anak-anak si tutus bas kiniteken, tutus bas pendahin. Bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari kita ertoto pengakuen kiniteken kalak Kristen. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Persembahen pengataken bujur. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku janah si paguh ngikutken Aku, tentu Kukelengi. Sibuka Kitab Ende-endenta nomor 315, siendeken ayat 1 ras si pelimaken. Ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaat. Mari kita ertoto kerna persembahen ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas wari enda enggo banci ibenaken kami pekan keluarga kami si pelimaken, i bas paksa enda pe enggo pepulung kami persembahen kami si merimna i adep-adepenNdu. Kamlah si ngaturkenca, Bapa, persembahen kami enda guna memajuken perdalanen gerejaNdu. Si tading pe sitik i bas kami, Kamlah si ncukupken kerina keperlun kami. Ertoto kami secara khusus i bas pendahin kerina ngawan perpulungenNdu, gelah tambah kreatifna kami ndalani kerina usaha-usaha kami, banci kami mbereken si terbaik man kerina isi jabu kami. I jenda pe ertoto kami kerna ngawan perpulungenNdu, si erdahin i bas toko, pabrik, ras si debanna, mindo kal kami, Bapa. Kamlah si masu-masu kerina usaha-usaha perpulungenNdu kerinana, gelahna kai si idahikenna banci idahikenna sue bagi ateNdu ras ngasup ia ngataken bujur katawari pe, Tuhan. Kami pe ertoto man kerina pengusaha i bas Indonesia enda, Kamlah si masu-masu kerina pengusaha i bas negara kami enda, gelahna ngasup kami sikeleng-kelengen ras sisampat-sampaten i bas kerina usaha-usaha si lit i bas kerina, gelah semakin termulia gelarNdu i sebelang-belang doni enda, Tuhan. Aminna gia i bas pekan keluarga si pelimaken enda ilakuken kami secara online, la ura ukur kami guna muji ras erpemuliaken gelarNdu, Bapa. Semakin paguhna kiniteken kami ras ergiah-giahna kami lako muji gelarNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpadanen ras Dibata. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna peteguhi perpadanenta, ras kita rende si buka Kitab Ende-endenta nomor 68, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Mari kita ertoto bagi si najari Tuhan Yesus Kristus. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadialah min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Pemasu-masun. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kita tetap erdahin. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Dadah. Welcome.